Shalom horas madihita saluna adora sutabigi turpu jamita tapasada marohata martanyang mahita. Dami ini dibatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mudo ngasa porsiaun hatani dibatana gabe jamita minggu kuasimo dogeniti minggu 16 April 2020 imana tarsurat di Hesekiel 26 ayat 22 saat rodi ayat 27 sono madidok disi. Di baheni dohonom muma tupino parni Israel. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Dada alahamu au mabay songoni. Ali tino parni Israel. Ala ni guarhu na bariyaido. Nani ramunam muna. Di tonga-tonga ni bangso parbigu akka hasahatam munai jala au pabadiahon guarhu natibuli naung ni ramunan di tonga-tonga ni akka bangso parbigu nani ramunan muna tahe di tonga-tonga nasida asa tung ditadaka bangso parbigu au do Jehovah nina Tuhan Jehovah. Ia dung huparbadia diriku di bagasa kamu dia do pamuna. Jala au mabuat hamusian akabang suparbegu. Jala paluhutokku do hamusian salut akaluat. Jala buanokku do hamu mulak tu tano munai. Dungi urasonokku matu hamu aek akka natio. Asa tungias hamu urasoku do hamu tahe sian saluhut haramu namunai dohot sian saluhut gana-gana munai jala lehonokku tu hamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatokku do roha batu sian daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibuk jala lehonokku matodiku tu bagasan ate-ate muna. Jala au mabahesa. Asa marparangi hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupu peradutan jala patu pemuna do. Ima sahakna. Dia mudo ngasa porsiaun buku panurirang Hesekiel ima na marisiot tu pakirimo ni bangso Israel. Taringo tu baga-baga hamu mula ni bangso tu Jerusalem. Di sialah buangan Babel nasida marsikor ngulu nasida jala tertindas. Sian secara partotion magodo identitas nasida. Songon bangso ni dibata. Siala nang marongso bagas joro ni Jerusalem jala marhitima di pangatusyon nasida ujui molo talu sada bangso gabedo do talu di batana sida. Dangala natalu Jehovah ubay na tarbuang bangsoi tu Babel. Alay na di luas Jehovah do namasay songon uhuma tu bangsoi alaw nang manibil na sida siyan Jehovah. Alay dang pasubo ni Jehovah na sida ho di habuangani ay marhiteido dalan lahu paulakon habadiaw ni Jehovah nakusangaramun ala nang diramuni bangso Israel marhite na manobba di batana asing di Babel. Jadi hamumulak ni bangso Israel ido bukti nyata nang patar habadionna dohot hati bulon ni di bata Jehovah. Napadua dia mudo kasa porsiaw diuras di bata Jehovah do nasida marhite ay natio asa yas nasida. Jala asa gabi jolma nai baru nasida. Buasa masai siala nasai laun roha batu do. Nani ulau nasida namar lapatan. Ima roha na mangalo tuhata ni ribata. Marhite na manobba di bata na asing. Jadi usato ni Jehovah maroha batu jala digatihom mai marhite roha sibuk
ima rohana mangului Jehovah. Todi ni dibata dileo tu bagasan ate-ate ni bangsa Israel. Asa marhiti todima mabai rohana sida gabe marparange na hobar tu hata ni dibata. Isi na mabai ramun guar ni Jehovah dibata tutu gudangdo konsekuensi naneng si dalananna. Banedo molo dipatik parjului. Audu Jehovah dibatam ninda dibatatta. Dan jadi marakup au bahenomu di Batam. Dia dolapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida di bata asa mida nasana adong. Jala marhite pati paduahon didok dan jadi ganaumu jala dan jadi sumanomu manangaha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan ai na diturun di tano yang go tunggabe si sobaon manak si uluan. Dia dolapatan ni odo ikon di hari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asa dang jadi hita marsoba tu sobao manang tu gana-ganan manido hanguluan siani jala dang jadi ulua begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Alani mariamu dong asa porsiaon. Di tonga-tonga ni ngulu ni bangsa Israel na toktong do selalu mangalok. Jala dibayar roha batu di rohana. Marhitima ro di bata manguras do manesa kadusapta. Jala silioloni di bata do hasisan di dusai. Jala di bataru sumariong guluta jala dileo do tuhita roha ne baru doho tod di ne baru di bagasan roha ne barui ulau tamaka ulau lomoni roha ni bata jala di bagasa tod di ne barui jalo otta magugu namar dapot lahu mangula ka ulau na di halomohon roha ni bata alani mariamu do asa porsiaon di era digitalon tumace gudang do jolma naulo mangaleai ugamu na asing manang di bata na asing dumiga be terpancing penganut agamai membela agama na dihapur siai saat na berkorban manang satu nama matian di mana lahu makokok membela agama na masing-masing ujungna gabi madawuma tu perdebatan agama na marujung tu istilah penistaan agama. Dungi sahak ma tu proses hukum na terjadi. Dia murong asa porsiaon di tonga-tonga ninguluon dak perlu membela di bata. Buasa dak perlu lahu membela di bata. Allah di bata na mampu do membela dirina. Allah di bata parhuaso do na sungugu do jala saguru lo moni rohana do molo na neksi bahenon na di tonga-tonga ni hapur tibiono alani madiamu do asa porsiao manangise nama beramun guar ni Jehovah tutu dapok nama mana hobar tu si jala malu tabereng di pati parjulu nakin tung nasujeri bahenota di bata maraku manang dua si bahenota si sobauta di bata na asing lapatan na di tonga-tonga ni ngulu molo nungadong di hapur siay di bata Jehovah di bata ni Israel ikut tusido marpos ni roha hita sabdok akka nanay masa di tonga-tonga ni nguluta ikon holat di batama si pangasa kunutan jala sa guru lomo ni rohana ma nanay taulahon di tonga-tonga ni ngulun alani dihamu donga sa porsiaon sutung jadi hita marsoba tu sobao manang tu gana-ganaan manang di batana asing tuk sujari hita
lau marsoba mangului akabir manang ulpuhan ni hada Tuhon jala iko posodoro hatta na hola debata na bui na mampu madongan kita alaniru benai ko diuras sita na kidipayas asa unang se lokok be akarusat te biro hatta be jala gabi rohane baru madoktor dine baru ma nadong di tonga-tonga ni pangulata amin martanyang mahita pasu-pasu ma Tuhan hatami nagabi bohal ni partodionani lau maguduti dohot laho marsihohot lau marsoba tuho Tuhan jala horo Tuhan nagabi nabui hu pangasau kami di tonga-tonga ni ngulu namion marhite Yesus Kristus ha martanya to amin shalom horas marihita.